fajnego mam wehikuła. Wiecie, muszę się wam przyznać, że przy swoich licznych zboczeniach i autystycznych hobby mam ostatnio jedno szczególne. To znaczy siedzę na przykład po 2-3 godziny dziennie przy mapie Bytomia z 28 roku i oglądam, co się zmieniło do dziś, porównując z Google Mapsem. I na przykład zwracam uwagę na takie różne dziwne rzeczy. Jestem teraz na ulicy Smolenia, dawne kazerne Strasse, no bo tam na końcu za mną były wielkie koszary. Fajna ulica architektonicznie. Dużo starych kamienic, oczywiście w stanie takim, że oczy dęba stają i pękają. Ale wszystko oryginalne budowle. No właśnie prawie wszystko. Poza tą. Wśród starych takich zdobionych budynków taka, no, wyraźna plomba. I mówię, a no pewnie tu była fajna kamienica jakaś stara, ale ją zbulili. W końcu, no, żadna egzotyka. Cóż, no mogło być gorzej, ale no też szału ten budynek nie robi. I wtem, słuchajcie, patrzę sobie z góry na Google Mapsie, jak to wygląda. Zaglądam sobie do mapy z 28 roku w to miejsce, porównuję i okazuje się, że tam nic nie było. Pomiędzy budynkami była po prostu pusta działka, którą gdzieś pewnie za PRL-u albo jeszcze później wciśnięto ten właśnie blok. No i to jest taka ciekawostka. Zupełnie bezużyteczna. To też wygląda, jakby miało iść do zbulenia. Dawne zakłady remontowe sprzętu medycznego, ale tu ma niby być przedszkole. A ja dzisiaj znowu, korzystając z tego, że póki co jest jeszcze piękna pogoda i właśnie zbliża się, chyba golden hour już chyba minęło, ale w takiej godzinie wszystko wygląda lepiej. Nawet w Bytomiu. Nie no, mówmy się akurat, że taka szkoła to jest sztos. Tu fajny przykład, jak kamienicę zrujnowaną doprowadzić do stanu eleganckiego, bez mała funkelnówka. A przejedziemy kawałek i pokażę wam coś blank na opak, zgoła przeciwnego, czyli jak tanim kosztem, bardzo szybko i łatwo zrujnować budynek. Nie, ten jest akurat bardzo ładnie zrobiony. Ale nasz Jacek skąpany w promieniach zachodzącego letniego słońca. Co ja go dam? Już nie wiada. Autko też nie jest gorsze. Ja w ogóle lubię tu miejsce. To jest taki klimacik, taki inkszy. Te chałupki, takie malutkie, proste, pomieszane z ceglastymi kamienicami. Tu się czas zatrzymał. Resztki glajzów po Kleinbance. Przejechała stamtąd, siup, aż tam. I kiedyś jechała nawet środkiem rezerwatu przyrody Żabie Doły, między tymi stawami. Pamiętam to jeszcze jak dziś. Dobra, jak dziś to może nie, jak wczoraj. Przed nami warsztaty remontowe kolei wąskotorowej. Fajne miejsce. Robiłem tu prelekcję niedawno przy Urban Feście na temat śląskich masakr architektonicznych. Tu o tym by kiedyś się wróciło nagrać osobny jakiś materiał. Może. No ale a propos masakr, właśnie jak tu ostatnio jechałem. Ausschank, Bier, Wein und Likören. To moje ulubione. Aż tam już takie golden hour włazi po leku. Tam tylko te drzewo mi zasłania. Kościół Marii Panny do pięknego widoku. Wyciąć to. Jesus Christ. What the fuck is this piece? Jak ostatnio przejeżdżałem tu, to właśnie widziałem, że ktoś próbuje na cegłę czerwoną kleić styropian. Jeszcze się łudziłem, że może potem na ten styropian ktoś przyklei takie płytki, co imitują cegłę. O my god. Co wyście tu zrobili? No, mam nadzieję, że jak efekt jest taki, to przynajmniej było tanio. Mam nadzieję, że tym to było motywowane, bo
Nie no ludzie, czy jak można czerwoną cegłę zajebać styropianem? No jedyne jakie tu widzę wytłumaczenie to bieda i brak funduszy na zrobienie tego docieplenia lepiej, chociaż da się to zrobić, no robi się takie rzeczy. Jeszcze mogę na zdjęciu ewentualnie pokazać wam jak to wyglądało wcześniej, a nie jest to jedyny taki przykład. Z takich budynków pewnie się po okolicy znajdzie pełno, ale przy Witczaka też jest taki blok, obok którego się przejeżdża i powiecie, no nic ciekawego, szary kloc. A potem na Google Mapsie zaglądam i kto na to wpadł? Kto do tego dopuścił? Znaczy nie wiem, no ja rozumiem, że bida w kraju, a w zimie zimno i chcemy się odizolować i ogrzać. Ale serio jest aż taka bida, że co druga próba zrobienia izolacji termicznej i remontu jakiegoś budynku kończy się tym, że on zostaje totalnie oszpecony i spierdolony wizualnie. No może i jest. Cały w ogóle zamysł budynku, który ma w tym przypadku na pewno ze 100 lat, a obstawiam, biorąc pod uwagę okolice, że może ma ze 120, a może i biorąc pod uwagę okolice i kształt, to może to nawet była jakaś końcówka XIX wieku. Zmarnowana budowla totalnie. Jak brać pod uwagę, że budowle z czerwonej cegły to jest jakieś dziedzictwo architektoniczne Górnego Śląska, no to tak, one jest zaprzepaszczane właśnie w bardzo prosty sposób. A takie budowle po prostu wyglądają dobrze. Myślę, że coś takiego wygląda trochę lepiej. Takie miasta mamy w Niderlandach, w Holandii, w Belgii, w północnych Niemczech, w Anglii, w rejonach przemysłowych Szwecji. Nie odnawiajcie budynków w taki sposób, proszę. No, na pociechę porządnie wykonanej roboty jednak wydaje mi się na szczęście jest więcej. Oczywiście możecie machnąć ręką na to moje pierdolenie, no bo nie jestem architektem i w końcu na niczym się nie znam, ale no nie powiem, że boli mnie, bo mnie boli. Od kiedy zacząłem po tym naszym nieszczęsnym, zapomnianym od Boga i człowieka mieście jeździć i miastach sąsiednich i zwracać uwagę na takie rzeczy i że ogólnie przyjemniej się, to zaskoczę was, przyjemniej się mieszka w mieście, które ładnie wygląda. Ale rozumiem, że nie każdego i no ważne, żeby było tanio i też się jakoś tak to wpisuje trochę w bytomski trend robienia rzeczy na odpierdol byle jak. Na pewno i ze swoich miast i z miast, które kiedyś odwiedziliście, znacie jakieś przykłady spektakularnego zmarnowania potencjału zabudowy i oszpecenia budynków. Możecie też napisać w komentarzu, jeśli wam coś przychodzi do głowy, a ja zjeżdżam, czy odjeżdżam. Życzę Państwu miłego dnia, korzystajcie z pięknej pogody, możecie mi zostawić pod filmem jakąś ocenę, może być negatywna, może być pozytywna, byle jakaś była. I widzimy się już za niedługo. Nara Benz, hu, ciu, haciu, psiu, ziu, bziu, siu, bziu, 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 haci, prą. To jeszcze dla pociechy powiem wam, że skończył się remont dużego wiaduktu na Zamłynie i jestem aż zdziwiony, ale wykonano zajebistą robotę. Poczyszczono cegły, wyczyszczono, nawet położono cegły i całość wygląda, no kurde, fajnie. Do pierwszego poszprejowania oczywiście.